Dünyanın en ünlü dergilerinden Time, geçtiğimiz günlerde 2024'ün en iyi 10 oyununu listeledi. Listenin birinci sırasında ise çok tartışılan bir oyun yer aldı. Time'a göre 2024'ün en iyi oyunu hangisi olmuş? Bakmadan önce listenin 10. sırasından başlayalım. Şubat ayında çıkan ve beklenenden çok daha fazla ilgi gören yılın sürpriz oyunu Helldivers 2. Arkadaşlarınızla co-op olarak oynayabileceğiniz bu oyun normalde PlayStation özel oyunuydu. Çıkış yaparken çok büyük bir beklenti oluşturmasa da yayınlandıktan sonra büyük ilgi gördü. Başarısıyla yapımcısını bile şaşırtan bu oyunda yaratıklara karşı savaşırken galaksiye demokrasi getiriyorsunuz. Yanlış anlaşılmasın, bu demokrasi ABD'nin Orta Doğu'ya getirdiği demokrasiye oldukça benzer bir demokrasi. Yani aslında istilacı bir tarafı oynuyoruz. Bu arada benzerlik demişken oyunun hikayesi Starship Troopers filmiyle oldukça fazla benzer. Bunu da belirtmek lazım. Listenin 9. sırasında Lego Horizon Adventures var. Aslında birçok oyun severin bildiği Horizon Zero Dawn oyununun Lego'ya uyarlanmış versiyonu diyebiliriz. Lego firması birçok markayı Legolaştırarak piyasaya sürmeye devam ediyor. Son olarak Star Wars'un da bir Lego oyununu görmüştük ve çok beğenilmişti. Temelde Horizon Zero Dawn oyununun şiddet seviyesini azaltarak eğlenceli ve sevimli hale getirmişler diyebiliriz. Böylelikle küçük kardeşlerimiz için daha uygun bir şekilde sunulmuş olmuş. İsminin başında Lego olunca çocuk oyunu olarak tabii ki sınıflandırıyoruz. Aslında firmanın yapmaya çalıştığı şey de tabii ki çocuklara daha fazla hitap edebilmek. Ama aslında baktığınız zaman oldukça eğlenceli, oldukça güzel vakit geçirebileceğiniz oyunlar Lego oyunları. Listenin 8. sırasında benim bu sene en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi var. Star Wars Outlaws. Sinematik anlamda bayıldığım bir evren Star Wars. Yani bu konsepte geçen hemen her oyuna yükselebiliyorum. Ama genelde Star Wars oyunları çıkmıyor ve iptal ediliyor. Bundan dolayı bu kez hype'ımı biraz daha alt seviyede tutmaya çalıştım. Belki bundan mıdır bilmiyorum. Star Wars Outlaws bana göre fena bir oyun olarak çıkmadı. Özellikle atmosfer anlamında Star Wars havasını çok güzel hissettiren bir oyun olmuş. Keşke vuruş hissi ve gizlilik mekanikleri daha iyi olsaydı belki daha başarılı bir oyun olabilirdi. Oyunun en çok eleştirildiği nokta aslında hikayesi oldu. Yani bir rol yapma oyunundan tabii ki daha sağlam, daha güçlü bir hikaye bekliyorsunuz. Ama uzayı keşfetme, açık dünya hissi de oldukça güzeldi bence oyunun. Geldik 7. sıraya. Time'a göre geçtiğimiz yılın en iyi 7. oyunu Black Myth Wukong olmuş. Çin oyun sektörünün AAA yapımı bu oyun belki de senin en çok beklenen oyunlarından bir tanesiydi. Özellikle grafik anlamında birçok kişinin ağzının sularını akıtmayı başarsa da ben hem Souls tarzı oyunları sevmediğimden hem de oluşturulan dünyayı pek beğenemediğim için bu oyuna hype'lanmamıştım. Ama Çin'den çıkmasını beklediğimiz çok fazla oyun var ve bu oyunlar gerçek mi sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Sonuçta gösterilen şey çok güzel. Ama bu oyunlar bu şekilde çıkabilecek mi diye düşünüyorduk ve aslında Black Myth Wukong bu konuda bir referans olacaktı bizler için. Oyun çıktığı andan itibaren de görmüş olduk ki evet gerçekmiş. Yani çıkacak diğer oyunlar da gösterdikleri kalitede çıkabilecekler mi bilmiyorum ama en azından bu oyun bizi kandırmadı. Listenin 7. sırasında değil de daha yukarılarda olabilirdi diye düşünüyorum. Listenin bir sonraki basamağında ise bir oyundan daha ziyade bir DLC yer almış diyebiliriz. Hatta bir oyun için hazırlanan 2 DLC yer almış. But it doesn't matter. You can't stop all of us. Listenin 6. sırasında Alan Wake 2 için yayınlanan Night Springs ve The Lake House paketleri var. Alan Wake 2 2023 yılında çıkan en iyi oyunlardan bir tanesiydi ve başarısıyla da bunu kanıtladı aslında. Türkiye'de hemen hemen her gencin oynadığı Max Payne markasının yaratıcıları tarafından hazırlanan ve yine psikolojik korku türünde bir deneyim sunan bu oyuna doyamayanlar bu 2 DLC sayesinde aynı dünyayı deneyimlemeye devam edebiliyorlar. Listeyi artık yarıladık. Sırada bağımsız bir oyun var. Yani bu yıl böyle güzel bir oyuna denk gelmiş olmak açıkçası çok büyük bir şans. Bu kadar kısır geçen bir senede hiç beklemediğim bir yerden çok güzel bir oyunla karşılaştım. Listenin 5. sırasında Neva var. Hayao Miyazaki'nin Princess Mononoke filminden esinlenen bu oyun, Alba ve kurt arkadaşı Neva'nın duygusal yolculuğunu konu alıyor. Görsel anlamda çok tatlı görünen Neva, hikayesindeki duygu yüküyle de oldukça etkileyici bir deneyim sunuyor. Müzikleriyle her ne kadar uykunuzu getirecek gibi dursa da eğer minik bir kalbe sahipseniz bu oyun gözlerinizi doldurmayı başarabilir. Artık sıradan aşan, birbirini tekrar etmeye başlayan ve devamlı aynı oyunu oynuyormuş gibi hissettiğimiz bir oyun piyasasında
Böyle yeni ve özgün bir şey görmüş olmak beni çok mutlu etti. Yapımcı firmanın yeni oyununu merakla beklerken başarılarına devam etmesini dileyerek listenin 4. sırasına geçiyorum. Sırada bir efsanenin yeniden vücut bulmuş hali var. Silent Hill 2 Remake. Çıktığı günden bugüne birçok fanatiği olan Silent Hill markasının yeniden harekete geçtiğini görmek birçok oyuncuyu çok memnun etse de ben korku oyunu sevmiyorum. Çünkü korkuyorum ve korku duygusundan hoşlanmıyorum. O yüzden Silent Hill'i oynamadım. Muhtemelen de oynamayacağım. Ya bana çok hitap etmese de oldukça kısır geçen bir 2024 yılında böyle kaliteli bir oyun çıktıysa tabii ki bu listenin üst sıralarında yer alması gerekiyordu. Time dergisi tarafından hazırlanan 2024'ün en iyi 10 oyunu listesinde geldik artık ilk 3 sıraya. Yine bir yeniden yapımla karşı karşıyayız. Final Fantasy VII Rebirth listenin 3. sırasında. Square Enix tarafından 3'e bölünerek yeniden diriltilen Final Fantasy VII oyununun 2. bölümünü içeren bu oyun yine serinin hayranları tarafından çokça beğenildi. Hatta bazı konularda orijinal oyundan daha başarılı olduğu düşünülen ve görsel anlamda da çok iyi duran Final Fantasy VII Rebirth, aksiyon anlamında da benzersiz bir deneyim sunuyor. Şimdi sıra geldi zirvenin ortağına. Listenin 2. sırasında Game Over tarafından yılın en iyi oyunu seçilen Astro Bot yer alıyor. 3D platform türündeki bu oyunda PlayStation'ın maskotu Astrobot'un galaksileri arasındaki yolculuğuna eşlik ediyoruz. Oynaması oldukça kolay ve eğlenceli olan bu oyun küçük kardeşlerimizin de oldukça beğenisini topladı. Ama oyun çok kısa ve birbirini tekrar eden düşman yapısı gibi birçok zayıf noktası var. Tüm bunlara rağmen Game Over nasıl bu oyunu birinci seçti? Time nasıl bu listede 2. sırada yer verdi? Ya ben çok anlam veremiyorum. Ya PlayStation markasından dolayı mı bu oyun bu kadar değer gördü? Bunu da anlayamıyorum. Ya piyasaya biraz baksak bu minvalde birçok platform oyunu buluruz. Hatta bundan daha iyi bence onlarca oyun var. Bu senenin oyunlar arasında bile bu kadar üst sırada yer alması gerektiğini düşünmüyorum. Bence listenin daha başlarında 8. 9. sırada falan kalabilirdi. Ve geldik listenin 1. sırasına. Time dergisine göre 2024 yılında çıkmış en iyi oyun Dragon Age The Veilguard. Duyurulduğu günden itibaren büyük bir beklenti oluşturan ve çıktığı günden itibaren ise sevenlerini ikiye bölen Dragon Age The Veilguard bana göre de vasat seviyede kaldı. Ya karanlık bir dünya oluşturan bu oyunda anlatılan hikaye bence temanın altını dolduramadı. Yani sanki oyunun grafiklerini, dünyasını yapanlarla hikayesini yazanlar birbirinden habersiz bir şekilde çalışmışlar ve böyle alakasız bir şey çıkmış ortaya gibi duruyordu. Ya aksiyon desen zayıf, hikaye anlatımı desen zayıf, atmosfer desen beni içine çekemedi. Bu oyunun nasıl listede bu kadar üst sıralarda olduğunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Ya tabii Time dergisi oyun anlamında çok ciddiye alabileceğimiz ya da referans kabul edebileceğimiz bir kurum mu? Bunun kararını vermek size kalmış. Siz de 2024'te en beğendiğiniz oyunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hatta kendi listelerinizi yorumlarda paylaşın, bakalım siz en çok hangi oyunları beğendiniz. Oyun anlamında açıkçası kötü geçen, zayıf geçen bir yıl oldu. 2023'e baktığımızda en iyi 10. oyun bile bu listede birinciliği falan zorlayabilirdi çok rahat bir şekilde. Umalım ki önümüzdeki seneler daha güzel geçsin ki yani şu anda gelecek oyunlara baktığımız zaman çok etkileyici, çok merakla beklediğimiz oyunlar duyuruldu. 2025 olmasa da 2026'nın tam bir oyun yılı olacağını düşünüyorum. Beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız şart değil veya videoyu beğenmenize de gerek yok. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oynamaya devam edin.